Caritas Asia. Hakha holh in caan hmannak. Nifatin Missa raithawinak Baibal Cathiang kan theih hnga dingmi kan relnak caan a si lai. Nihin a voikhatnak Baibal kan rel dingmi Ezekiel a ngan pakua a hme pakhat in pasarih, pahra, 18 in 22 tiang. A thang ngaimi aw thawng pakhat kha ka theih i khuapi kha hrawh awkah thiahmi cu an hriamnam cio kha i put in an ra khih, tiah a ti. Cun cunglei chaklei kutka hei fuhnak lam khan mi paruk an rat kha ka hmuh. Raldohnak hreitlung an i put cio i anmah lak i pakhat cu puanhmang ṭhia aa aih i a tai ah cafung le cahang kha a ngei. Cun dar biakṭheng pawngah khan a dir. Cherubim cung khan, cun cherubim cung khan Israel Pathian sunparnak cu a tho. Biakinn tual ah khan an ra i puanhmang ṭhia aa aih i a tai ah cafung le cahang a ngeimi pa kha a kawh i, Khua chungah khan vaa chok tuah, Jerusalem khua chungah khan vaa chok tuah, khika i thil fihnung an tuahmi ruang i a ṭapmi hna le a ngaih a chiami hna kha an cal ah hmelchunhnak va khenh hna, tiah Bawipa nih a ti. Cun a dang hna cu khua chungah khan zul u law zaangfahnak um loin that hna u, ngan hna hlah u. An dihlak in that hna u law hrawk dih hna u. A tar siseh, a no siseh, nu ngakchia si hna seh, ngakchia tete si hna seh, nu si hna seh, that dih hna u. Sihmanhsehlaw hmelchunhnak a ngeimi khua cu ahohmanh tawng hna hlah u. Ka hmunthiang khan i thawk u, tiah a ti thawng kha ka theih. Cucaah biakinn hmai khan upa hna nih cun an i thawk. Biakinn kha thurter u, a tual kha miruak in khahter dih u law cun khua chungah va kal u law va that hna u, tiah a ti. Sihmanhsehlaw ka zaangfah bal hna lai lo i ka zuah bal hna lai lo. An tuahmi thil vialte kha zeiruang ah dah an tuah tiah ka chimter hrimhrim hna lai, tiah a ti. Khi tikah Bawipa sunparnak cu biakinn tual khan a chuak i cherubim hna cungah khan a dir. Cherubim hna nih cun an thla kha an samh hna i vawlei khan an tho. An sir i lengkekual hna he an kal kha ka zoh ko hna. Bawipa inn nichuahlei kutka ah khan an dir i Israel Pathian sunparnak cu an cungah khan a um. Israel Pathian tangah Khebar tiva ah ka hmuhmi hna thilnung cu hi hna hi an si: annih cu cherubim an si kha ka hngalh. Hmai pali le thla pali an ngei cio hna i an thla tangah minung kut bantuk kha an um cio. An hmai cu Khebar tiva pawngah langhnak in ka hmuhmi bantuk kha an si. An dihlak te cun hmailei ah ding tein an kal cio. Pathian bia a si. Nihin thawngṭha bia kan theih dingmi Matthai a ngan 18 a hme 15 in 20 tiang. Na unau nih na cungah sualnak a tuah ahcun a sinah va kal law nanmah lawnglawng nan si lioah a palhnak kha va chimh. Na bia a ngaih ahcun na unau ah na lak khawh ṭhan cang. Sihmanhsehlaw na bia a ngaih lo ahcun midang pakhat asiloah pahnih dik i kalpi hna. Cuticun pahnih maw pathum theihpinak in na bia cu fehter a si lai. An bia zong kha a ngaih hlei lo ahcun Khrihfabu kha na chimh hna lai. Cun Khrihfabu bia kha a ngaih ṭhiamṭhiam lo ahcun milem a biami le ngunkhuai khawltu bantukin va zoh. Biatak tein kaan chimh hna, vawleicung ah nan hrenhmi paoh cu vancung zongah hrenh a si lai i vawleicung ah nan onhmi paoh cu vancung zongah onh a si ve lai. Cun hi zong hi kaan chimh hna, hi vawlei ah hin mi pahnih nan thil halmi kongah nan lung aa khah ahcun vancung khua i a ummi ka Pa nih aan pek hna lai. Zeitintiah mi pahnih siseh, pathum siseh, ka min in nan i pumhnak ah kei zong nan lakah ka um ve, tiah a ti. Khrih thawngṭha bia a si. August ni 12 cacawn a thummi caah Pathian biathiang in thazaang lakṭi hna usih. Pakhat le pakhat dawtnak lungthin he i remh i cawnpiak hna usih timi thazaang vun hrawmh kan duh hna. Ezekiel a ngan pakua a hme pakhat in pasarih, ngan pahra a hme 18 in 22 le Matthai thawngṭha a ngan 18 a hme 15 in 20 chungin nihin kan relmi cathiang hna cu an si. I pakhat le pakhat i cawnpiaknak, i remnak, cun toidornak lungthin he Pathian sinah ngaihchihnak lungthin he vun kir ṭhannak, cun pakhat le pakhat lungthin khat tein thlacam ṭin Pathian biakṭinak timi kong hna in hin kan hmuh khawhmi cu a si. Ezekiel chungah Pathian miphun hna zumhtlak an sinak ah Bawipa nih thluachuah hna i a zum lotu le Pathian cawnpiak ningin a nung lomi hna dantat an sinak kha kan hmuh. Bawipa Pathian cu lenglei lawng si loin chunglei kan nunning kan zeizong vialte a kan hmu kho dihtu a si timi kha a langhter duhmi cu a si. Pathian hmaiah zei thil hmanh kan thuh khawhmi um lo. Cun Pathian nih amah sinah kan palh tik caan zongah amah sinah ngaihchihnak lungthin he rak kir ṭhan zungzal ding kha a kan duhpiakmi a si. Thawngṭha bia kan zoh tikah minu mipa pakhatkhat kan cungah palhnak an tuah tikah siseh, palhnak a um tikah an kong chia kha an hnu in chim ceih si loin anmah sinah va kal i pahnih te lawngin aa hihi cu na palh Pathian duhning si lo cun kei zong ka ngaih a chia ka ca zong a ṭha lo timi pakhat le pakhat hmaitonh tein i dawtnak lungthin he i remh ding kha a langhtermi a si. Cucaah Jesuh Khrih nih a kan cawnpiakmi ah pakhatkhat an thazaang dernak kan hmuh tikah an kong chia ceih ding kha a hmangmi kan si timi kha Bawipa nih a theih caah hmaitonh tein lungthiang tein dawtnak lungthin te he pakhat le pakhat zuamnak ngeih loin lungthiang tein pakhat le pakhat an i remh ding kha a kan cawnpiakmi cu a si. Mah zawn te zongah khan von zoh ṭhan si law i remh kan tinak ah pakhat le pakhat cungah i upatnak lungthin ngeih lo a si ahcun kan hawinu kan hawipa kha kan va remh kho lo. Cun kan dawt hna lo a si zongah kan hawinu kan hawipa hna kha kan remh kho ve hna lo, kan cawnpiak kho hna lo. Hi cawnpiak kan tinak zongah remh kan tinak zong hin pakhatnak bik ah kanmah le kanmah zong kha i check i dah a hau hmasa ve. A cawnpiaktu ah ka tlak tak maw? A remhtu tak ah ka tlak maw? Kei hi teh zei bantuk nunzia in a nungmi dah ka si timi te zong kha i zoh ve a hau. I caan ah kan dawt hna ruangah chimhhrin a um bantukin pakhat le pakhat karah anih cu a palh eh kei cu ka hmaan eh timi langhter duhnak lungthin in mi cheukhat midang nu kan hawikom hna kha a cawnpiaktu kan um tawn. Cutikah kha nih khan zeidah a chuahter? Remnak a chuahter lo. I huatnak le i ṭhencheunak tu lawng kha a chuah. Cucaah mi kong chia ceihnak nih hin zeitik hmanh ah funtomnak si loin cheunak le ṭhennak lawng te kha a chuahter caah Bawipa nih pakhat le pakhat cungah nan palh ka palh e ti nan theih tikah va kal law mah na hawinu na hawipa minu mipa ahcun direct in nanmah ti lawng kha palhnak kha i remh u law tiah a kan timi a si. Mah zawn te zongah i remh kan tinak zongah hin tangdornak lungthin kan ngeih a hau. A puarmi nih zeitik hmanh ah ka palh e tiah vunkhannak hi um thiam tawn lo. An cohlang kho lo. Tangdornak lungthin a ngeimi lawng nih a palh tikah aw ka palh hi tah kai remh a hau timi cohlan thiamnak lungthin kha ngeih tawn a si. Mah kha Pathian nih Jesuh nih a kan duhpiakmi, a kan cawnpiakmi cu a si. Ezekiel chungah an palh tikah amah sinah Pathian sinah ngaihchihnak lungthin he vun kir ṭhan u law tiah a timi cu hin thawngṭha gospel chung he kan pehton tikah mah kha a si. Cun bupi chungah rianṭuannak zongah Pathian rian kan ṭuan kan ti asiloah bupi chungah Khrihfa upa rian kan ṭuan kan ti asiloah bupi chungah member kan sinak ah a thazaang dermi palhnak pakhatkhat vawlei mithmuh in kan hmuhmi ah palhnak pakhatkhat a tuahmi nu a tuahmi pa kha dawtnak lungthin he a remhtu maw kan si asiloah a hnulei in a thangchiattu maw kan si, a chiatnak a chimtu, a phozamtu maw kan si timi te kha ruat ṭhan hna usih. Jesuh Khrih nih i remh kan tinak ah hin dawtnak lungthin le i upatnak lungthin te he kan i rem ding hi a kan cawnpiakmi cu a si. Cun thawngṭha Matthai a ngan 18 a hme 19 20 lei kan zoh tikah thla cam tikah keimah min in pahnih pathum um in thla nan cam tikah nan lakah ka um e tiah Bawipa nih. I Khrihfa kan sinak ah hin Pathian a zum hna a bu dang tein um kha si loin kha kan umnak zawn ah khan dawtnak lungthin he khual a tlawng ṭimi kan si. Mah zawn te ahcun Jesuh Khrih hrimhrim kha kan lakah khual a tlawng ve, a um ve timi kha kan hngalh ding a si. Jesuh Khrih hnuzul sinak, Jesuh Khrih a cohlangmi kan sinak ah Jesuh Khrih kha kan thawn, kan telh lo a si ahcun a palhmi, a pial sualmi zumhnak a si lai. Khrihfa kan si sual lai. Cucaah Pakhat le pakhat cungah palhsualnak te, chimsualnak te um tikah Jesuh Khrih telh buin dawtnak lungthin he i remh hna u sih. Pahnih, pathum keimah min thla nan camnak ah Bawipa nih kan umpi hna i nan lakah ka um ee timi zong kha theih buin kannih cu Jesuh Khrih he ṭhen khawh lomi, Jesuh Khrih he a kal zungzal dingmi kan umnak kip ah Bawipa Jesuh Khrih min thla kan camnak ah Bawipa kan sinah um ee timi ti kha theih in pakhat le pakhat dawtnak lungthin le i upatnak lungthin te he i cohlang thiam hna usih, i kilveng thiam hna usih. A ngaitu nan dihlak cungah Bawipa nih thluachuah in pe ko hna seh. Semmawng rual mitthli he an ṭap. Inn le pa le hawi le kom hna nih Zuding fanu fapa an kan ti. Um le kheng le ngei le chia hna zong zuding chungkhar ah an ngam ti lo. Zing le zan chiar zulei ba ruang fanu fapa mi hmai khap lo in hringtu nu nih mitthli he a ṭap. Ei le din ah mi mit kan zoh ee. Ni le puan ah mi mit kan zoh ee. Maw ka pa aw zu cu ding ti hlah. Run inn tang i saṭil vialte zong siang lo buin run inn dang an pan. Zulei ba ruang ai ah maw ka thin fanu fapa mi thli he kan ṭap. Holy water, tithiang hmannak, number a ngan panga a hme 17 cun tlangbawi nih tlak um in tithiang kha a lak lai i puan biakinn chung i leidip kha tlawmpal in a lak lai i ti chungah cun a paih lai. Siangpahrang pahnihnak a ngan pahnih a hme 19 in 22. Cu khuami nih cun Elisha cu, Zohhmanh, hi khua umnak hi a nuam ko. Ka bawipa nih a hmuh bang hin sihmanhsehlaw a ti a ṭha lo i a ram cu rawl a vui lo, tiah a ti. Anih nih khengkuar a tharmi pakhat in rak ka pe u law a chungah cite rawng u, tiah a ti. Cucaah amah sinah cun an rak put. Cun tichuahnak hram ah cun a va kal i cite kha a va paih i, Hi bang hin Bawipa nih hi ti hi ka thianter cang, hi hnuah cun thihnak siseh, naurawhnak siseh, hi ti in a chuak ti lai lo, tiah a ti. Cucaah hi ti cu nihin ni tiangin Elisha nih a chimmi bia ning khan a thiang. Ezekiel a ngan 36, a hme 25, nan cungah tithiang ka theih lai i nannih a thurhnawmtertu hna thil vialte khan kan thenh hna lai. Hebru a ngan 10 a hme 22. Cucaah cun lungthin tak le zumhnak fek he Pathian cu naih u sih. Sual a phuhrungmi kan lungthin le kan pum kha tithiang in i thenh u sih law amah cu naih u sih. Pope paruknak Alexander I AD 105 in 125 nih tithiang theh le thenh cu hram a thawk. Khamhnak hmuh awkah bu, chat, a herh maw? Zapi pom colh dingin chimhruak ahcun bu menmen nih cun khamhnak a pe lo. Asinain khamhnak tling a pe khomi cu bu pakhat a um. Cu bu cu AD 33 kum ah Jesuh Khrih hrimhrim nih a derhmi bu a si. Cucaah cun nang cu lungtum Peter na si kan ti. Cun hi lung cungah hin ka Khrihfabu hram ka bunh lai i cucu thihnak hmanh nih a tei kho lai lo. Matthai a ngan 16, a hme 18. Vawleicung minung vialte khamh an si khawhnak ding le an hmuh khawhnak dingah a hlum, a kommi bu pakhat a herh hrimhrim i um lo awk zong a ṭha lo ti kha Khrih nih a hmuh chung cia caah Khrih nih Zion innkil lung a sinak lungtum kha Johan fapa Simon sinah Peter lungtum tiah a sak i cu lungtum cung thengte ah cun a bupi cu a derh. Simon Peter zumhnak hi lungtum bantuk bak in a fekmi a si i a derh takmi bu cu a zei bantuk tukforhnak le thihlohnak hmanh nih hrawhral khawh a si lai lo tiah Khrih nih cun biakamnak a tuah rih. Khrih nih a derh takmi bupi cu Pentecost ni ah Thiang Thlarau kha an hmu cio hna i AD 68 kum ah Antioch khua ah Khrihfa tiah hmasa bik minsak le auh a si. Barnabas le Paul zong kumkhat chung cun Khrihfa hna he cun an i pum i thawngṭha an chim hna. Lamkaltu hna zong Antioch khua ah cun Khrih hnu zul pawl Khrihfa tiah minsak le auh a si. AD 107 kum ah Antioch khua ah hi a ṭuanmi Bishop Bishop St. Ignatius nih Khrih cu vawlei mi dihlak caah a thih bantukin a Khrihfabu zong hi mizapi caah a si tinak in Catholic tiah min a sak. Catholic timi biafang hi Greek holh Catholicos in a rami a si i midang holh in universal zapi he aa pehtlaimi tinak sullam a si. AD 325 Nicaea Bishop Conference meeting pi ah zumhnak 12 chungah aa telmi St. Matthew chim ning a thiangmi Catholic bupi ka zumh timi hi an hnatlakpinak an nei. AD 1517 ah Martin Luther nih Catholic cu a rak doh, a rak doh, a rak ertainak in Protestant bu a hung chuak ve. Cu kum thawk in Catholic timi Khrihfabu a ralchanmi Protestant cu i ṭhen an si. Hi kong ah Jesuh Khrih bia vun zoh ta rih u sih. A zultu hna a thawh hna i, Nan bia a ngaimi paoh nih ka bia an ngaih a si. An hlawmi hna paoh nih keimah an ka hlawt a si. Keimah a ka hlawmi paoh nih a ka thlahtu kha an hlawt a si, tiah a ti. Luka a ngan 10, a hme 16. AD 33 kum thawk in 1517 tiang Khrihfa timi cu Catholic lawng an si i Baibal Cathiang chung i Khrihfa timi cu Antioch khua Bishop Ignatius nih Khrihfa min a sakmi Catholic lawng cu an rak si. Catholic Khrihfa lawng a um lioah a um vemi biaknak hna cu Judah miphun nawlbia le Sabbath ah a tang rihmi hna, nika a biami, thlapa a biami, arfi a biami, khuachia khuahrum a biami a phunphun a rak um hna i Khrihfa ti paoh ahcun atu i RCM Roman Catholic Mission lawng cu a rak um. Cucaah Baibal ca chungah hmuh lomi zeidang kong hna zong Catholic bupi chungah cun a tling dih. Baibal chung ṭial lomi tampi Johan a ngan 21, a hme 25 a um rih a timi zong kha Catholic bupi ah cun a tling dih. Cu Khrihfabu zong zeizong vial kha zeizong vialte he a tlin khotu thlimnak a si. Khrih i a pum a si caah a si. Efesa chung kan zoh tikah Khrih nih Khrihfa cungah nawlngeitu a sinak, Khrih hrim cu Khrihfabu komhtu a si. Khrih cu Khrihfabu lu, Khrihfabu cu a pum a si. Khrihfabu cu ti in thiang tein a ṭawl i a Pa sinah a pek. Cu ti a tuah cu zeihmanh soi awk le tlinlonak um loin amah sin lila ah khan pek a duh caah a si. Efesa a ngan panga, a hme 23 in 27. Hi bia kan zumhnak biathuk a si. Khrih nih mi ka khamhnak a pek hna tikah a lu lawng in a pek hna tinak a si lo. A pum zong nih khamhnak cu a pek ve. Khrihfabu cu Khrih pum a si bantukin Khrihfabu zong nih khamhnak cu a pek ve i cu hmanh ah khamhnak a pek tiah Catholic Bupi nih cun a zumh. Minu le mipa cu pumkhat an si bantukin Khrih le Khrihfa bu cu pumkhat an si ti duhnak a si. Efesa a ngan panga a hme 32. Hi cacang ah hin a har deuhmi a um. A thiam lomi lungrep a ngei lomi nih hi bia a si ah a dang cacang hna a si zongah Baibal sullam kha a si lo ningin an chuahter. Anmah rawhralnak ah an hman ti kha kan hmuh. Peter kuat hnih a ngan pathum a hme 16. Khrih cu Khrihfabu lu a si. Efesa a ngan pakhat a hme 23. Khrihfabu cu Khrih pum a si. Efesa a ngan panga a hme 27, a ngan pakhat 23 tiah a ti caah Khrih le Khrihfabu cu ṭhen khawh a si lo. Efesa a ngan panga a hme 25 in 28, Matthai 28 a hme 18 in 20, John a ngan 18, Johan a ngan 14 a hme 18 chung zoh tikah hmuhmi a si ko nain Khrihfabu a herh lo tiah a chimmi a cheu chum cu an um hna i an chimmi sullam vun ruah tikah Khrih kha a hawng tam riangmang in a pum le a lu kha dang in chiah a tum duh deuhmi an si tiah kan ti khawh hna. Cucaah St. Paul nih Korin kuat khat a ngan pakhat a hme 33 chungah Khrih cu a cheu nih nan i cheu dih tiah a ti hna kha a si. Cucaah Catholic Khrihfa cu ṭhencheunak um loin pumkhat kan si tinak hi a si. A cheu cu an i thawh riangmang i Baibal Thiang an chimnak kip ah Khrih lu kha tan riangmang in lu lawng i phorh i a lu kong lawng chim le a lu kong lawng chim le a pum a simi a nunnak dihlak pek in a derh takmi Khrihfabu cu chiahtak a duhmi pawl an si. 1517 hnu in aa thlekmi a hung chuak langmi bu hna nih khamhnak a pe kho lo ti cu a fiang tukmi bia hmaan a si. Khrih nih a derh tak i a pum a simi Khrihfabu cu chuahtak riangmang in minung nih an derhmi bu nih cun khamhnak a pe kho lo ti kha an lung a fiang ko ruangah bu nih khamhnak a pe lo, bu nih khamhnak a um lo ti kha an chim i lungmawng zaran an ka hlen khawhnak a si. Bu aa ṭhenmi hna bu nih zeicahdah khamhnak a pek khawh lo ti ahcun pakhatnak, cu bu cu Khrih i a pum a si lo caah, pahnihnak, Khrih nih a pumpek in a cawkmi a si lo caah, a pathumnak, bu ṭhenmi an lu cu Khrih a si lo caah khamhnak a pek khawh lonak a si. Johan a ngan 18, a hme 44 ah nannih cu nan pa a simi Satan sinin nan ra tiah a ti i a hme 45 ah a vun peh rihmi cu biatak kan chimh hna, nan zumh duh lo tiah a ti fawn. Biatak a zum duh lomi Khrihfa min put kan tam ngai. Khrih nih a derh takmi Khrihfabu kha a nunnak a pek Efesa a ngan panga a hme 25 ah kan hmuh. Khrihfabu nih khan Khrihfabu nih khamhnak a pe kho lo ti cu biatak zum duh lomi Khrihfa min put kan tam ngai. Khrih nih a der takmi Khrihfabu kha a nunnak a pek. Efesa a ngan panga a hme 25 tiah kan hmuh. Khrihfabu nih khamhnak a pe kho lo ti cu Khrih nih khamhnak a pe lo ti he aa lo. Zeicahtiah Khrih nih cun a pum a simi Khrihfabu he vawlei donghnak tiang ka um lai. Ngakṭah bantukin kan chiata hna lai lo tiah pei a kan kamhtak cu. Khrih i a biathuk umnak Catholic chungah a ummi hna i i uanthlar awk hnangamnak ngai a rak si ziar i a um ciami zong an hna ngam semsumpi in an um ko. Asinain nannih cu nan zum lo, zeicahtiah tuurun sung ummi nan si lo. Johan a ngan pahra, a hme 26. Khrihfabu kha biapi tuk in a hmuh ruangah vancungmi zong kha a run thlah. Keimah Jesuh nih Khrihfabu sung i a ummi nan si hi bia cu thanh awkah ka vancungmi hna ka vun thlah. Biaceihtu a ngan 22, a hme 16. Khrihfabu i a va cu Khrih a si i Khrihfabu zong cu Khrih nih a thihhnawhmi a lengnu a innsungnu a sinak kong Thawngṭha bia chungah siseh, lamkaltu Baibal chungah siseh, cakuat hna le biathlam chung zongah kan hmuh. Biathlam a ngan 19, a hme pakua chung zongah tuufa nupi ṭhit i sawm a simi hna cu milunglawm an va si dah tiah a ti. Cucaah Bawipa cu Khrih i a ngaknu, a lengnu, a innsungnu a si. Caan kan ngeihmi a dih cang caah nan zaten mangṭha u.